Аҕам хаартыската отто баар. 32 саастаах барбыт эбит. Сүрэҕэр туохтааҕар да күндү сырдык өйдөбүнньүгүн тутан туран Тамара Степанова күн-дьыл кэтэҕэр саспыт курус түгэни эргитэн ылар. 1943 сыл түөрдүгэр чугаһаабыт кыысчаан аҕатын сайыһан оҥой-соҥой көрөөхтүүр, ийэтэ кистээн көмүскэтин уутун сотторо. Кини аҕата Читаҕа Иркутскайга байыаннай үөрэҕи ааһан Севастополы босхолуур кыргыһыыга киирсэр. Хабыр хапсыһыыга өстөөх буулдьата атаҕын курдат көтөн госпиталга сытан сырдык тыына быстаахтаабыт. Кэлин Тамара Егоровна кэргэнэ ирдээн, хасыһан, билэн Севастопольга тиийэн Кадыкова дэриэбинэҕэ баар аҕаларын көмүс уоҕа сытар бырааттыы көмүүгэ сылдьыбыттар. Севастополь Балакылаакапка диэн оройуонун Кадыкова дэриэбинэтигэр онно уопсай кылаарбыт сааһытар. Онно бара сылдьыбыппыт. Ону буоллаҕына биир оскуола сиэптэһэр эбит кылаабишаны. Онно буолла усталлар ол пионер туохтан көрсүбүппүт. Онно бара сылдьаммын би ийэ буору ийэ буоруттан илдьэн бырахпыппыт уонна бу иннигэр турабыппыт бара сылдьабыт. Ити 89 сыллаахха. Бу ытык сиргэ саха түөрт хоодуот уолаттара кистэнэн, ааттара-суоллара бэлиэ буукубанан суруллубут. Лобанов Степан, Тимофеев Өлөксөй уонна Түүлээхэп диэн саллаат кинилэри кытта Тамара аҕата Дьөгүөр Алексеев. Кырыктаах кыргыһыыга барыан иннинэ Дьөгүөр колхозка үлэлээбит, көрдөөх көрүдьүөстээх атас-доҕор үтүөтэ эбит. Уот толооҥҥо түбэһэн да баран, ол майгытын ыһыктыбатаҕын Кэлин аҕаларын бойобуой табаарыһа олус истинник ахтан Кыым хаһыакка бэчээттэппит. Туой дьонум хайдахтара буолла диэн саныырын ол саһарбыт хаһыат лииһиттэн ааҕыахха сөп. Киэһэ хас утуйарын аайы дьэ кыргыттарым барахсаттар этэҥҥэ аһарыттаннар диэн туохха таҥараҕа үҥэн кириэстинэман утуйар идэлээхпит. Уонна тол иннэ диэн суруйбут этэ. Вот ол иннэ гынан ол аҕабыт ханна сытарын буламмыт биһиги оттон туох онон кини туоҕан игин бара сылдьыбыппытыттан астынабыт. Онтон быйыл буоллаҕына бу улахан эһэтин аатын сүгэ сылдьар Бараахаби Горка диэн бу түөрт саастааҕар били эбэтэ тыын хос эбэтэ тыыннааҕар бу баран турар. Тамара Егоровна таайа Герасим Кузьмин эмиэ Ийэ дойдуну көмүскэһэ сылдьан өстөөх буулдьатыттан охтубута. Кини олоҕо киһини уйадыппат буолуон сатаммат. 1941 сыллаахха маҥнайгы хомуурга ыҥырыллан ыараханнык бааһыран дойдутугар төннөр. Ол кэннэ аны илиҥҥи сэриигэ баран Хайлар хайатыгар өлөр. Фроҥҥа барыан иннинэ тиэргэнигэр сэргэни өрө анньан аатын-суолун кыһан суруйбут эбит. Ол ытык сэргэни көрө-харайа сылдьыбатаҕыттан Тамара Егоровна олус хараастар. Онтон таайа аҕалбыт саахар иһитин хараҕын харатын курдук харыстыыр. Аан бастаан араанньы буолан кэлэригэр дьонугар буоллаҕына бу хаахар иһитэ диэн ааттыыллар эбит. Аҕалбыта бу. Аҕалбыт үһү ийэтигэр, ийэлээх аҕатыгар. Онтон буллана ийэлээх аҕата буоллаҕына маама ийэбэр биэрбиттэр. Онтон ийэм буолла биһиэхэ биэртэ билигин маны кыра кыыспар биэрэн уурдара сылдьабын. Быйыл Тамара Егоровна 81-ис хаарын уулларда. Ол эрээри саас ылла, күн-дьыл баттаата диэбэт. Ойон туран уу баһан аҕалар, итиэннэ иннэтин кыптыыйын үрдүгэр түһэр. Кыбыта анньа саахматтыы аттарыллыбыт ииһэ, сарыы соноо этэрбэһэ киһи хараҕын сылаанньытар. Оҕуруолаан ойуулаан тикпит үтүлүктэрэ бытархан тымныыны биллэрбэттэр. Бу үтүлүк тигэ оҕуруотун тигэ олоробун. Онтон бу оҕуруотун ээ ойуутун бу кинигэттэн ылабын, ой устан ылан мааммын өлбөхпөр тигэбин уонна ол устунан тигэбин оҕуруобун уонна буоллаҕына бү барыта бүттэҕинэ көтүрэн ыраастаан кээһэбин. Күннээҕи олохпор билигин аргыстарым эдэркээн эрдэһиттэрим ээ диэн Кырдьаҕас киһи үөрэтэр, сөбүлүүр ырыаларын холботохторуна, араадьыйатын күөх экранын саҥатын улаатыннара охсор. Төһө да сааһырдарбын ырыаны үҥкүүнү наһаа биһириибин. Ол иһин дьэ ырыаны олох туохха туохха да тэҥнээбэппин олох хайдах да ырыа буолтун иһин истэбин. Китса диэн уол баар дии. Ол уолу сөбүлээн истэбин дьэ. Куруук ыллыы турар буоллар надайар буолуох курдукпун. Биэс оҕо иһирэх ийэтэ, сүүрбэччэ сиэн, хос сиэн эйэҕэс эбээтэ Кыайыы күнүн долгуйа көрсөр үгэстээх. Бу саас да эмиэ оннук, санаата сырдыыр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Итиэннэ аҕатын сырдык аатын уоһугар ботугураан, кинилиин сэһэргэһэргэ дылы буолар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.